yapıyoruz. Şu an ülkedeki yangınları falan görüyorsunuz her tarafta. Evet. Buna sebebiyet vermemek için siz de elinizden gelen özeni gösterirseniz, burada mangal yakmazsanız lütfen bunları kaldırırsınız. Tamam oldu. Memnun olduk. Suyumuz da var, hemen söndürüyoruz. Kimliklerinizi alabilir miyim? Mangalları söndürdük. Niye bu kadar boydu? Faaliyete devam ediyoruz, bilgi. Alın da anlaşıldı. Devam et. Devam et. Konuş Antimsa 330. Herhangi bir olumsuz durum yok. Alın da anlaşıldı. Maskelerimizi takıyoruz. Artı bu yangın olaylarından dolayı mutlaka yani herhangi bir olumsuz gördüğünüz zaman yangınla ilgili ateş mutlaka yakmayın yani. Tamam bakalım. İyi günler, iyi yolculuklar. Daha sık kontrollerin olması gerektiğini düşünüyorum. Mustafa Bey, bagajı açalım. Gel, Nezen. Hop. Hadi devam et. Aferin sana, devam et. Bravo.
Ramazan. Normale görüyoruz. Helikopter faaliyeti başladı.